sehingga kepada ulama-ulama jinoe. Kemudian kata-kata kehormatan ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée kamoe dan seluruh hadirin nyang ka berkumpul bak teumpat nyang mulia nyoe. Nikah nyoe saboh sunnah Rasulullah, mulai phon dari Nek Adam, rasul-rasul ka awai hingga keu Rasulullah. Jadi Rasulullah, Allah Ta'ala neupeugah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Kemudian kembali ke Rasulullah, nikah nyoe sunnah lôn. Soe nyang galak keu sunnah lôn keuneuk beunikah, keuneuk beumeukah. Jadi sunnah meukawen, meunikah nyan sunnah Rasulullah, sunnah Allah dan Rasul. Karena geutanyoe kon makhluk bebas. Nyan sunnah nyang awak nikah, nyan sunnah binatang. Nyan sunnah geutanyoe dari Rasulullah meunikah. Tujuan meunikah kuat untuk menjaga agama dan bangsa. Seulamat agama nyoe deungon pernikahan 50% seulamat agama. Dan seulamat bangsa, maksud bangsa, aneuk nyang lahé ka lheueh tanikah nyan geukheun bangsa atau wali. Geutanyoe watée maté teumasok salah saboh nyang geupeugah doa dari aneuk nyang saleh. Jadi, meunan cit buet nyang hana hasé lé keudroe teuh, miseue geutanyoe han jeuet lé ulama ka salah umu. Ngon tameukawen na aneuk, aneuk tapimpin alim, ngon alim aneuk nyan geubi geutanyoe pangkat ureueng alim. Jadi, peue tujuan meukawen nyoe ikut sunnah Rasulullah, sunnah Allah dan Rasul. Kemudian, ngon meukawen nyoe, ngon meunikah nyoe, seulamat agama dan na bangsa. Aneuk nyang na kawen, nyang na tanikah kheun bangsa. Aneuk nyang lahé hana nikah nyan kon bangsa, bak that jih nyoe bak nyan, nyan kon bangsa, kon wali. Kemudian gunci geutanyoe meunikah nyoe untuk tatunaikan perintah Allah untuk terjalin persaudaraan. Kiban meunyoe beureukan geutanyoe sidroe mak, sidroe ayah. Dara barô na inoe kan? Dara barô cit beugöt deungon pat leuboh. Sidroe beugöt. Ya. Jadi meunyoe beureukan geutanyoe boh dara barô, boh linto, sidroe mak, sidroe ayah. Tapi deungon ka peunikahan, nyan geutanyoe dua droe mak, dua droe ayah. Ya. Gunci seujahteura geutanyoe lam keuluwarga siudeb nyan kheueh hormat meuhormat. Mak gobnyan nyoe mak geutanyoe, mak geutanyoe nyoe mak gobnyan. Ayah gobnyan ayah geutanyoe, ayah geutanyoe ayah gobnyan. Nyan nyoe syedara gobnyan syedara geutanyoe, syedara geutanyoe syedara gobnyan. Meunyoe tamat sunnah nyan tajaga ngon gét, nyan geutanyoe teunang lam rumoh tangga. Nyan geupeugét lam huköm beureukan linto nyoe droeneuh keu dara barô ban meunikah. Mak dara barô ka harôh nikah geutanyoe, lagée mak droe han jeuet meunikah. Han gadôh peubuet. Di dara barô pih meunan, ban ka tamikah ngon gobnyan, ngon teungku, ayah gobnyan hana gadôh lé uruek geutanyoe lagée ayah droe teuh. Jeuet gunci na beugét hubungan teujalin lam rumoh tangga, hormat meuhormat nyan. Mak gobnyan beunyoe mak geutanyoe, mak geutanyoe beunyoe mak gobnyan. Ya. Kemudian haba pih beuleumbot. Ya, kiban bék cok istilah awak lawét nyoe, awak lawét nyoe beulheueh meunikah berbulan laju padum 6 buleuen, 3 buleuen. Nyan teungoh watée 3 buleuen nyan, yue gohlom meunikah nyan, ék-ék isang halwa cukôp amé. Itu ék sang halwa, nyan, stroke. Itu ék sang halwa. Tapi watée leupah 6 buleuen ka kon lé. Nyan istilah gob. Meunyoe istilah ureuëng beriman, dumna berbulan madu siumu udeb. Nah, boh istilah gob. Rasulullah ka wafeuet Khadijah. Watée ka meukawen ngon Aisyah, Ureuëng neukheun keu Aisyah, Khadijah. Leugon keu neukheun Aisyah pakon lôn. Oh, tuwoe lôn. Memang hanjeuet tatuwoe Khadijah. Karena Khadijah nyoe keu Rasulullah ureuëng nyang paleng kaya di nanggroe Arab. Tapi geumeukawen ngon Rasulullah, habéh gobnyan, habéh hareuta. Geupeumulia lôn lé Khadijah mantong gob peuhina, gob ban saboh kota Makkah, nanggroe Makkah jipeuhina lôn. Lôn geupeumulia lé Khadijah. Jeuet gunci meunyoe meunan, geutanyoe gét hubungan lam Quran, jaga lidah. Ya. Deungon gét tamari leumbot, nyan geutanyoe. Jadi meunyoe meunan, takalon keu meunyoe meunan jaga peurkataan. Nyoe beu di ureuëng nyan geupeugét leumbot, ya Allah. Ureuëng agam geupeugét kreueh. Meunyoe ureuëng inong kreueh, ureuëng agam kreueh, lagée ka tameukawen agam ngon agam. Ureuëng agam kreueh, ka leumbot geutanyoe ka tameukawen agam ngon inong ngon inong. Di inong pih ka gobnyan ureuëng inong, di ureuëng agam pih ka hi ureuëng inong. Wajéb geupeugah lé Allah ureuëng agam kreueh, ureuëng inong leumbot. Ka seb hék keu uroe, bak geuta raseuki, bak nyoe, bak jéh, engkée goe rumoh, mangat di rumoh. Ya, kadang-kadang bunoe uroe di ureuëng agam, lagée meuáh ka kalon jinoe miseue jih barang kasoe geutanyoe ka goe lam sawét. Péng hana jih lé toke, jih utang ka lheueh na seuharé breueh. Tajak bak eungkot ka lheueh na utang, atau talée tamutang. Teuma maklum, tawoe jih eungkot, eungkot ciri, eungkot ka tuha, ka malam. Kadang uroe keudua meunan lom hana jipéng, teupaksa tamutang lom breueh. Jikheun lé toke, idong mangat that jak cok-cok ata gob mantong. Nya, ka keunong breueh nyan. Tajak bak eungkot, idong-idong mangat that neucok-cok mantong jeuet neuboh neubayeue, neucok-cok mantong neubayeue that. Ka dua pat keunong breueh. Tapuwoe eungkot u rumoh. Oh, min hayah jih. Kan pakai ulée cut, neupuwoe eungkot ka cukôp tuha, ka mugreb lom, pajan dapeuet siem. Jih bunoe ka lheueh, jih ka lheueh na dua droe ureuëng rhot. Dan di igoe nyan keu meusyeuh thon eunteuk. Ka hana pat, jih hana pat sabe ngon toke ka keuh. Tapi eungkot ngon tanyoe, hana peuduek. Tapi meunyoe gét leumbot, Ka tagun sesuai ngon kot ubeut nyan, kon. Tapai beugöt, ka tagun cukup mangat tapajoh. Jadi, bunoe ka keunong dhot di ureueng agam, bak tanyoe ureueng mak nyan hana keunong lé dhot, seunang geuéh, teungeut geuéh malam. Ya. Meunan kheueh Rasulullah ngon Aisyah, ngon Khadijah. Nyan duek ngon kawöm Quraisy, tapi trok bak Khadijah gét meumari, gét meutuah, siteungeut Rasulullah. Keujeuet, ureueng agam keuh ureueng inong beuleumbot. Nyan lôn sah bak droeneuh ureueng inong. Meunyoe geutanyoe leumbot, cit-cit seudeuk ureueng agam, tameutuah ureueng agam. Tapeugah, "Oh, meutuah lé bau." Nyan, dak teungoh malam han cret geumpa u teungku, han jeuet geujangka ureueng laén. Nyan nyoe göt tamusu, nyan hana thèe lé ureueng agam. Jôh putôh ka jalur, maksud jih, peue nyang tapeugah asai nyang buet göt geuteurimong. Nyan, jeuet ureueng göt lam rumoh tangga, nyang meunan jeuet. Nyan. Di tanyoe agam pih, bunoe pun ureueng agam. Karena cit jinoe kadang-kadang ibu gobnyan na péng gaji. Di tanyoe hana sapeue na, pertimbangan sapeue tan gobnyan ka keuh dah suami. Di tanyoe kan suami berarti jih ureueng bri beulanja di tanyoe. Nyan ka takawén inoe. Nyoe bèk hak ureueng agam mita beulanja, hak ureueng inong, iya, tamusu nyang göt. Jadi, nyan puncak teujalin rumoh tangga nyang göt. Jadi, ureueng geutanyoe bèk sering tamarit nyang peuleueh boh jih, nyang leumbot. Nyan eungkôt masén tareudôk mangat. Sidroe ureueng gasien geupeugah seujarah lam kitab, meuninggai suami geuh. Meukawen cit lé ureueng raja, lé ureueng kaya. Ka meudawa rumoh bi raya, mantong na geumeukosi. Tapi pakon nyan teukalon rumoh lôn keu raja, rumoh lôn keu ureueng kaya. Kuasa khusus, rumoh lôn nyang titéh liat nyang hana woe beureukat leubeh mangat lôn ék daripada rumoh droeneuh nyang raya. Eungkôt bi raya sie tiep-tiep uroe, peurasaan peurumoh leubeh mangat geupajoh eungkôt nasi atau bunga buka, peue sabab? Yue dua leumbot ataupun gasien ngon nasi nyang inan hana jih keuluhan. Tapi meunyoe tanyoe tamusu nyang lantang, walaupun tanyoe lagèe tapeugah, tapi hana mangat peunerimaan. Ya, meunyoe meunan, geutanyoe sering lam rumoh tangga seunyuman, peugah haba nyang gét-gét, nyang mangat-mangat, bèk kata-kata nyoe galak, peugah haba cui teumot ngon laén. Ya. Maklum kadang-kadang udép barô geutanyoe na keukurangan. Ya, meunyoe masa keukurangan, teuntèe payah tabaca keuadaan ayah ngon miet teungoh ureueng beulanja. Nyoe tapeuwöh eungkôt, dak eungkôt nyan ciri eungkôt hék-hék buet tapeulaku mangat saja. Tapi meunyoe miseue lagèe haba, meuseubat tapeugah nyan, tapi peue gobnyan teuka lapéng. Ya. Supaya beda nyan bèk galak geubloe eungkôt nyang mangat nyoe hana péng. Padahai até nyan lidah ka meunan, tapi lam até ka meunan, tapi nyang meunan geutanyoe akur lam rumoh tangga. Bah akur geutanyoe dua tu, harta geupeumudah lé Allah. Ya. Jeuet geukeuneuk haba hormat meuhormat. Mak gobnyan geunyoe mak geutanyoe, mak geutanyoe geunyoe mak gobnyan. Keuluwarga gobnyan geunyoe keuluwarga geutanyoe, keuluwarga geutanyoe geunyoe keuluwarga gobnyan. Nyang kunci that-that geutanyoe hubungan rumoh tangga meunan. Trok keuluwarga peurumoh. Di geutanyoe pih na péng mudah meulima ribèe tajôk. Trok keuluwarga ayah nyan, di geutanyoe pih meunan ureueng na péng meunan. Bèk geutanyoe trok keuluwarga mantong, cukup tahoreumat, trok keuluwarga nyan hana meudapat po, bèk meunan. Sama, nyang keu nyan nan, gèt tajaga dua ureueng chik, gèt tajaga keuluwarga, tamusu nyang mabök, inan teunang lam rumoh tangga. Tapi meunyoe tamusu seulalu galak cui teumot ngon laén, haba bunoe meunan, tapi bèk geutanyoe ureueng beriman, contoh bak Rasulullah simudik geuulah madu. Ha, haba leumbut, haba nyang mangat, hormat meuhormat. Keuluwarga gobnyan meunyoe keuluwarga geutanyoe, keuluwarga geutanyoe nyan keuluwarga gobnyan. Meunan cit, ureueng agam watèe tuwoe, nyan bèk galak meungadu dilèe. Meunyoe kuat ka meungadu, nyan ureueng lakoe leu'en. Nyan nyang leu'en di laksa ka lheueh palaén ka lheueh. Ah, gobnyan keuh dalam beureulah madu, inti that ngon suami, lheueh geupeu na bacut, geupeugah. Si pulan jih teuntèe gobnyan meulakoe keu polisi. Si pulan jih meunoe-meunoe. Seuuem that hai jak, jak meuteumé kai jak jih lam peurumoh gobnyan. Geuteubiet lé jak seutôt. Ban jak seutôt. Geutumpônglah dua. Geutimbak jih. Trok abang nyan timbak nyan. Ka, seukira hana teupat that laporan bak tanyoe suami. Hana aja ka trok, tapi lam tika mantong, mantong suami tu. Tanyoe jirian that mengadu bak suami. Padahai gob, weh, cut lagèe nyan suara gob mayang. Geutanyoe beutôi, icap laju. Jadi, ureueng galak mengadu peue nyang na nyan, ka keuh nyan ban peristiwa. Dan lé suami geutanyoe, ramé ngon gara-gara tanyoe gadôh ngon, ka si pulan jih meunoe, pulan jih meunoe. Ya, ka keuh gobnyan geupake tu. Ya, jadi, geujak tanyoe pulan-pulan teuh tabi beurita, beuakurat. Bèk, kadang-kadang teuh tabi beurita jeuet keu namanya banyak kan. Meunan cit geutanyoe ureueng agam. Peue nyang geupeugah lé ma nyan, tak iem dilèe, bèk teupat tatangani. Meunyoe teupat tatangani, jadèh gadôh ngon dulu. Ha? Lakèe, ya. Ya, karena kadang-kadang lagèe haba bunoe. Ha, si pulan jih tinggi lôn bunoe, ha, bak teuh lôn bang. Ha, bang lagi, bak teuh lôn. Ini ya lôn. Apa jak bi agak tahu ni. Ka tapi mah tu, ka tu mak itu kudu-kudu kat nyan. Nyan kira nak, tapi meunyoe tanyoe ureueng agam, entah tadeungoe haba, walau tanyoe nak mana, pelan-pelan. Ureueng nyang ka beungèh ka seumangat. Nah, jadi, reungon keuh ramé, nyang nan geutanyoe, meunyoe hana rijang that beutôi, meunyoe tanyoe that beutôi, wah, rijang that beutôi keuh gadôh ngon. Padahai ngon tu kadang-kadang kon lagèe nyan. Nah. Jadi, mudah-mudahan segala hal geutanyoe deungon pikiran nyang göt, tamarit nyang göt, sopan santun, hormat menghormat, ban teunang lam rumoh tangga tu baru pih leubeh mudah. Nah, ngon teuramé, tapi ngon tanyoe nyang ngon binéh nyan na. Jadi, geutanyoe duek leubeh-leubeh taduek lam masyarakat. Na bacut saho keumaafan lam tanyoe, singoh ka gét-gét ka jeuet keu hak, ngon jeuet keu hareuem lé. Nah. Bèk kadang-kadang lé tanyoe, aneuk ubit. Jadi, Baru jih piwang kai takak lé gob. Geutanyoe meubungèh teuh keu aneuk jih. Jak poh aneuk lôn. Jadi, lé ngon jak ikan jih kai kheun-kheun meunan nyan. Hana teupeu. Geutanyoe keu jak meutika. Aneuk jih meunyan keunoe atau jih buat kita kangen lagi lah. Tanyoe na kai nyan. Cuma meunyoe tanyoe tapeurunoe adat nyan, kan. Tanyoe pun peuki meuwak jih, ngon ayah jih, aneuk kai po aneuk kai. Nah, jadi, mudah. Jadi, mudah-mudahan itu dengan nyan, dengan bahasa nyan aneuk miet. Nah, jadi, mudah-mudahan ngon nyan keuh bahagia geutanyoe dunia dan akhirat. Leubeh-leubeh geutanyoe, geutanyoe gurèe. Beujeuet keu pedoman ileumèe geutanyoe geupakè lé ureueng laén. Ya. Jadi, meunyoe meunan, ngon peue tabeudôh, ngon akhlakul karimah. Ngon akhlak nyang teupuji. Ya, su nyang leumbut. Ya. Jadi, deungon nyan keuh geumbang gèt geutanyoe dua teuh, gèt meuhormat-meuhormat, sehingga keuluwarga geutanyoe keuluwarga nyang sakinah. Ramé syara teuh. Nyang tanyoe gèt basa, gèt teupeu ramé syara. Tapi nyang tanyoe hana tacok nyang peunutôh, adék keuh ka jeuet keu syara, abang ka jeuet keu syara kadang ladôm. Nah, walau ureueng laén, tapi nyang tanyoe deungon pikiran nyang dingin, ya, ulôn keuluwarga lôn, ureueng laén pih. Ya, nah. Batée lôn tuan, meumandai ilmu, Geutanyoe nyang gunci, geutanyoe beugaul, boh keu di rumoh, boh keu ita pageue, deungon suara nyang indah, suara hormat-menghormat. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma astajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma alif bainahuma kama allafta Adam bi Hawa. Allahumma alif bainahuma kama allafta Ibrahim bi Sarah. Allahumma alif bainahuma kama allafta Yusuf bi Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama allafta Musa bi Safura. Allahumma alif bainahuma kama allafta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Khadijah wa Aisyah radhiyallahu anhuma. Allahumma alif bainahuma kama allafta Sulaiman bi Balqis. Allahumma alif bainahuma kama allafta Ali bi Zuhra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawilan wa malan katsiran wa khairan qariban wa syarran ba'idan wa waladan salihan wa amalan maqbulan wa tijaratan lan tabura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawilan wa malan katsiran wa khairan qariban wa syarran ba'idan wa waladan salihan wa amalan maqbulan wa tijaratan lan tabura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.